Нет, я вас не слышу. М-м. Так, но вы меня слышите? М, Странно. У вас значок это мьют. Да, алло. Ишетеләме ошолай? Ай, О, наконец-то. минем наушниктар эшләмәй килеп сыга. Балалар Окей. тавышламагып, минең дәрес ошол наушник кебегем була. Улым миңа ошондой балдак эшләп җибәргән. О, Балдагыңды күрһәт ди. Покажи колечко. биг мотор. Рәхмәт. Бик матур ти, Таһир. Очень красивый. М. Марина, хәлдәр нисек? Әйбәт. Әйбәт. Без сыкмайбыз. Без локдаунда без утырабыз, өйдә утырабыз. Тышка Бөтәләһә сыкмайһығыҙ. Кышка сыгабыз бер тапкыр көнендә. Бер тапкыр көнендә. Как это? Погулять. Тыналырга, яяу йөрөп. Тын алырга. Тын алырга. Ресторандар, кинотеатрлар бөтәһе дә бикле. Ябык. Закрыты. Ябык. Ябык. Мөмкин. Шуннан һуң өйдә генә торабыз, эшләйбез дә кайһы бердә сыгабыз. Кыйын икән. Ул ундай касандан бирле һеҙҙеке улай ябык? Сәләм, тиң. Һаумыһығыҙ? Сәләм. Һаумыһығыҙ? Так, я месяца не помню название. Ренуар. Ренуар. Күп айдар шулай русса ителгәнсә, бер нисә генә ай башҡортсаның исемдәре бар. Утыҙынсы по-моему. Ғинуардан алып. Утыҙынсы ғинуардан алып, һеҙҙең бөтә кинотеатрҙар, ресторандар ябылды һәм тышҡа сығырға ярамай, эйе? 30 это 30. Юҡ, 30 түгел. 10-нсы. 13-нсе или 10-нсы? 10-нсы. 10-нсы ғинуардан бирле. Рәхмәт. Өйгә эштәрҙе эшләп булдымы, Марина? Эйе. Мында, Англияда, бөтәһе дә слова ищу, которые... Һөйләйбеҙ, башҡортса иҫкә төшмәһә, минән һорайбыҙ, йәме? Бөтәһе дә как бы спокойно к этому относятся. То есть они не заставляют, никого не гонят в офис. Улар, как это, забыла согласны, как бы, забыла слово. Риза. Улар бөтәһе дә риза, и бөтөн минең коллегаларым өйҙән эшләйләр. Мин тестер, софтвер тестер, һәм бөтөн минең эшемне мин компьютерҙан эшләй алам. О, бик шәп. Миңә офиска барырға как бы надобности большой нет. Кәрәклеге юҡ. Кәрәклеге юҡ. Рәхмәт. Хәҙер Гүзәлде тыңлап китәйек. Хәлдәр нисек, Гүзәл? Сәләм. Сәләм. Бөтәһе лә әйбәт. Эшләп йөрөйөм.
Нәмәләрҙе һөйләйем әле мин. Бер ошо адна һеҙҙең нисек үтте? Марина мында үҙенең ҡалаһында һәм илдә булған хәлдәр тураһында һөйләп китте һәм үҙенең эше бәйле булған яңылыҡтар менән һеҙ ҙә үҙегеҙ тураһында һөйләп китегеҙ. Башҡортса һөйләшергә тырышабыҙ. Был одна һаулыҡ проблемалары ла булды. Шуңа расписаниеның әҙерәк Боҙолдо? Боҙолдо, расписанием әҙерәк боҙолдо. Шуңа гафу итегеҙ, күп эшләмәнем дәрестәремде. Хәҙер серьезныйыраҡ булырмын. Бер нәмә лә булһа, тырышырмын. Ярар. Игләште эшләп булдымы, Гүзәл? Шу шиғыр, бәләкәй генә шиғыр булһа ла, бик күп һүҙләрен белмәйем. Шуңа аптыранып һөйләшкәндә аңлайым. Поэзия булһа, литература, тел булһа, аңламайым икән. Сөнки әҙәбиәттә бик һирәк ҡулланылған һүҙҙәр осрай. Шулай бит, әҙәбиәт ул беҙҙең литература була. Туған әҙәбиәт, родная литература. Әйҙәгеҙ, игәштәрҙе тикшереп сығайыҡ әҙерәк. Ошо беҙҙең бирелгән шиғыр «Нескә билдәр» тип атала. Нисек итеп тәржемә итәбеҙ руссаға? Стройная талия? Стройные талии? Әҙәбиәтсә әйтһәк нисегерәк булыр икән? Если по литературному переведем. Башҡортса? Башҡортса, руссаға нисек беҙ аны күсерәбеҙ? Матур итеп тәржемә итәбеҙ. Не технический перевод делаем, а литературный. Как можно сказать? Да, тонкий талии, стройные талии. А как можно красиво назвать стихотворение? Изящные пчелки. Слайм можно и изящные формы. Изящные талии. Фантазияға ҡарайбыҙ. Әйҙәгеҙ, мына балалар, телевизорҙы һүндерегеҙ. Рәхмәт. Наушник бөгөн минең эшләмәй. Ошо 3 куплетлы шиғырҙы беҙ бөгөн хәҙер куплетлап уҡып сығабыҙ. Кем беренсе башлағыһы килә? Марина инде. Марина матур йылмая. Юҡ. Окей. Первые 4 строчки. Эйе. Яңы һулыш тәбиғәттә сәскә ыстыҡ ҡойона. Иртә таңдан көнгә барып, яҡты нурға туйына. Бик һәйбәт. Матур итеп уҡының. Ысынлап та хаталар практически юҡ. Именно произношениела һәйбәт. Таңдан тигән һүҙҙе генә ҡабатлап үтһәң. Таңдан. Аҙағында ны тора, ны түгел. Таңдан. Эйе, таңдан, иртә таңдан. Көнгә бағып, яҡты нурға туйына. Аңлашыламы ошонда һүҙҙәр? Йәки аңлашылмаған һүҙҙәр бармы? Тәржемә итәбеҙме? Мин дә гүзәл һымаҡ күп итеп һүҙләрне күп һүҙләрен белмәнем. Мин аны Мин аны тәржемә иттем. Тәржемә иттем. Бик забыл слово. Литературный. Әҙәбиәт. Теле.
Иә, әйе, аны тәржімә итеп, давайте переведем. Күсереп алдыңмы аңлашылмаган һүҙҙәрҙе? Әйе. Гүзәл, һинең монда аңлашылмаган ниндәй һүҙҙәр бар ине? Әйҙәгеҙ, шул һүҙҙәрҙе әйтеп сығайыҡ. Ниндәй аңлашылмаган һүҙҙәр бар ине? Һеҙ уларҙы тәржемә иттегеҙ? Иҫтә ҡалдымы? Йәки ҡалманымы иҫтә? Тәжрибә итмәнем. Аны нисә бара белмәйем. Инәйемнән һорар инем, но мәйтәм, лучше мин үҙем эҙләрмен, но эҙләмәнем шул, тәжрибә итмәнем. Хәҙер менә шуны эшләйбеҙ, йәме? Әйҙәгеҙ, яңы һулыш тәбиғәттә нисек итеп тәржемә ителә? Яңы, новый, һулыш, не знаю. Һулыш. Һулыш. Һулыш ул вдох. Мин һулыш алам. Мин вдыхаю. Как будто новое вдохновение было инде бында, дип тәржемә итһәк. Тәбиғәтте аңлайһығыҙмы, тәбиғәт? Эйе. Бик йыш осрай торған һүҙ. Марина, һеҙ беләһегеҙме? Эйе. Природа? Эйе, природа. Шунан? Сәскә ысыҡ ҡойона. Ысыҡ, белмәйем нимәкә, ҡойона обливается. Эйе. Цветами обливается или Сәскә ҡойона. То есть бында сәскә ул подлежащее, ҡойона ул сказуемое. Ысыҡ менән ҡойона. Ысыҡ это роса. Ысыҡ менән ҡойона. Сәскәне беләһегеҙ бит инде бит. Иртә таңдан көнгә бағып. С утра до вечера. Эйе, с утра до вечера. Тип тәржемә итергә була. Бағып. Бында ул инде бағышлап нисегерәк әйтергә был һүҙҙе. Иртә таңдан көнгә бағып. Ул бағып дигән һымағыраҡ ул аңлата. Иртәндән көнгә тиклем. То есть с утра до вечера дигән һымағыраҡ аңлата. Яҡты нурға туйына. Быны нисек тәржемә итәбеҙ? Светлый свет рождается. Нурға, яҡты нурға. Туйына. Туйына может превращает. Мин ашап туйҙым. Мин ашап туйҙым тиҙәр. Насыщается свет. Эйе. Светлым лучом. Нур ул беҙҙең луч ибеҙ. Ил-нур тигән исемдәр бар. Ай-нур. Ул нур һүҙе луч дигәнде аңлата. Яҡты нурға туйына. Ярар. Хәҙер аңлашылдымы әҙерәк? Бында инде тәбиғәттә булған нисек әйтергә? Тәбиғәтте тасуирлай. Икенсе күпмәктә Марина уҡый. Марина уҡыны, Гүзәл. Шифалы сәскәләр һутын нескә билдәр. Кешеләргә бал дауа тип шатлана алһу гөлдәр. Эйе. Бында ниндәй аңлашылмаған һүҙҙәр бар? Шифалы это лечебный, ҡыҙҙар. Шифалы үләндәр тиҙәр. Бында шифалы сәскәләр, лечебный. Хутын, не знаю тоже. Хут это сок, как бы этот получается экстракт, да, можно сказать. Собирает пчелы, собирает этот, как называется? Росу? Нет. Не росу. Цветка, что, как это называется, забыла по-русски. Ой, нектар? Да, нектар. Нектар. Ошонда нектар итеп тәржемә ителә. Йыялар нескә билдәр. Йыялар
Собирают. собирают Эйе, собирают свои наши тонкие талии. да, тоненькие, да, талии. Шунан кешеләргә бал дауа тип шатлана аңгыл гөлләр. Ошо һөйләмде нисек тәрҗемә итәләр? Нисек аңлайһығыҙ? Они дают людям мед. Бал давать. Лекарственный Людям мед. то, что они цветы радуются, что этот мед будет людям. Да, да. Если вот мы переведем вот так вот более художественно, цветочки радуются тому, что они делают лечебный мед для людей. Да? Дава это делают, да? Дава. Yok. Манда делают нету, это мы перевели. Дава это лечение как раз таки. Давахана, больница. Давахана, больница. Давалау, лечить. Дава лечение. Принесут лечение людям своим медом. Так что... То есть то, что они радуются, эти аленькие цветочки радуются, что они лекарственный мед людям. Да. То есть, дают. Все правильно, хорошо. Как можно использовать дава еще, помимо вот, если мы говорим предложение? Бал дава, еще что-то. Менің әсәйім дауаханала эшләй. Ул ауырған кешеләрне дауалай. Дауалай это уже лечит, да? Дауалай. Дауа. Лечить. Дауа лечить. Мин аптеканан дарудар алып, өйдә дауаланам. Лечусь. То есть корень везде будет один и тот же дауа. Так, үшінші куплетті таған екі шар... Лечиться и темпит. Да, я вот. Лечиться и темпит. Дауаланам. Дополняет всегда. Хәҙер әйтергә тырышығыҙ, дөрөҫ итеп. Үшінші куплетті икешәр юл менән уҡыйбыҙ. Марина 2 юлда. Бал ҡорттары тырышлыҡта беҙгә өлгө күрһәтә. Бик һәйбәт. Нисек итеп тәржемә итәһең? Пчелы. Нет, пчелиному тырышлау. Усердию, вот это усердию, так, нам указывает или показывает вот өлгө беҙгә нам күрһәтә. Өлгө мин аңламайым в этом контексте. Өлгө ул пример, образец. Пример. Беҙҙең Башҡортостанға ҡайтһағыҙ, бәлки ауылдарда йөрөгән саҡ булһа, өлгөлө йорт тигән табличкалар матур өйҙәргә, ишек алдарына шундай элеп ҡуялар. Ул ауылда 1-2 генә йорт шундай матур ғына өлгөлө йорт була бит инде, һәм шундай сельсовет уларға шулай итеп бүләк итәләр. Өлгөлө образцовый. Өлгө образцовый. Хәҙер матур итеп Марина тулыһынса тәржемә итәле. То есть усердие пчелок или пчел нам показывает пример. Или нам ставится в пример. Афарин. Гүзәл, һеҙҙең сират. Аҙаҡҡы 2 юлды уҡып сығығыҙ. Бар тәбиғәт байлыҡтарын һаҡлағыҙ тип кисәтә. Аңлашылмаған һүҙҙәр булһа, әйтегеҙ. Аңлашылһа, тәржемә итегеҙ тулыһынса.
нашу природу берегите. Ну, настоящую природу, бартовую. Настоящие природные богатства берегите. Тип кисета наставляет. Нет, кисета. В этом контексте. Наставление. Наставление дает. Кисету, наставление. Бик һәйбәт. Афарин, кыздар. Укуыгыз икегезнеке лә бик һәйбәт. Сөнки менә кемдер әйтә инде, мин укый белмәйм дип. Алдаштырганһығыҙ. Уҡыған юҡ та ул. Аптырап торам. Уҡыйым икән. Уҡыйһығыҙ, афарин, икегеҙ ҙә һәйбәт. Тағы ла яҡшыраҡ, тағы ла тиҙерәк уҡырһығыҙ, Алла бирһен. Ә хәҙер инде беҙ бөгөнгө дәрескә күсәйек. Мин һеҙгә бөгөнгө дәрескә тараҡ, көҙгө, алҡа һәм помада килергә әйткәйнем. Иҫләйһегеҙме? Эйе. Сөнки беҙ бөгөн үҙебеҙҙе әҙерәк тағы ла матурыраҡ итәбеҙ. Беҙ былай да матур. Тағы ла матурыраҡ. Һәм башҡортса һәр иртәнсәк һайын, сәстәрҙе тараған һайын башҡортса һөйләйбеҙ үҙебеҙгә. Үҙебеҙ менән һөйләшәбеҙ. Көҙгө алдына торабыҙ, көҙгө алабыҙ. Үҙебеҙҙең йөҙөбөҙгә ҡарайбыҙ. Так. Икенсе ҡулыбыҙҙа тараҡ. Ә кем үҙенең иртәнсәкте нисек ҡаршылай? Иң тәүҙән сәстәрҙе тарайбыҙмы? Йәки икенсе төрлөрәк? Сөнки мин менә иң беренсенән сәсемде тарайым. Юам, күҙләрҙе юам. Уянырға. Эйе, уяндыҡ, йыуындыҡ. Мин һыу эсәм. Уянғас та һыу эсәм. Шунан һуң минең тешләремде таҙартам. Эйе, дөрөҫ. Мин тештәремде таҙартам. Шунан инде сәстәребеҙҙе тарайбыҙ. Мин сыҡмайым, мин тешләремде тарамайым да. Так, сейчас, секундочку, запишу. Европала кеше сәс таҙартмай. Юғырыла ҡуяш башынан. Тештәремде таҙартам. Һәм беҙ менә ошондай ҡыҫҡа һөйләмдәр менән ҡыҙҙар һөйләргә өйрәнәбеҙ. Тәүҙән ҡыҫҡараҡ, шунан ғына беҙ уларҙы оҙонайтып, матур итеп, тәсүри итеп һөйләрбеҙ, йәме? Шулай итеп, беҙ көҙгөгә ҡарайбыҙ. Кемде күрәбеҙ беҙ көҙгөлә? Кемде күрәбеҙ? Үҙебеҙҙе күрәбеҙ, эйе. Һәм иртәнсәк һайын беҙ ошо итеп көҙгөгә ҡарағанда, сәләм, Диана, мин һиңә бөгөн һәйбәт көн теләйем. Мин һиңә бөгөн уңышлы көн теләйем. Уңышлы көн. Бына үҙегеҙгә ошо итеп әйтеү бик һәйбәт. Ул аффирмация дигәнде аңлата бит инде, беләһегеҙҙер инде. Кемдер бәлки үҙенең аффирмацияһы ниндәйҙер бар. Һәм бик мөһим менә ошо үҙебеҙҙең көнөбөҙҙө башлауы. Ой, минең бында морщинкалар нисек булар башҡортса белмәйем. Ул һүҙҙе ҡулланған юҡ. Ой, минең ошондашы, ой, ошолай итеп үҙебеҙҙе ҡарамайбыҙ. Беҙ үҙебеҙгә яратып, үҙебеҙҙе маҡтап, көнөбөҙҙө башлайбыҙ. Диана, һин шул тиклем сибәрһең. Марина, гүзәл. Һин шул тиклем сибәрһең. Сибәр, да, это тоже красивый, матурһың тиһәң була. Матур, тип, йышыраҡ ишетәйем. Сибәр, ул литературный нитек. Эйе. Һирәгерәк була. Синонимы, получается, матур, сибәр. Сибәр ҡыҙ, матур ҡыҙ. Матур, эйе, ул бөтә нәмәгә матур тиһәң була. Кеше тураһында мына ысынлап сибәр тип әйтәм. Мәҫәлән, матур тәбиғәт, сибәр тәбиғәт тип әйтеп булмай. Марина матур, гүзәл
Сибәр, менә икегеҙгә лә ошо кешегә әйтергә мөмкинселек бар. Сибәркәй тиләр шул. Сибәркәй тиҙәр, Мгм. кеше тураһында, ҡыҙҙар Мгм. тураһында. Гүзәл, һеҙҙең ҡыҙығыҙ бармы? Эйе. Ҡыҙығыҙға 14 кеше. әйтергә Шулай өйрән. тип әйт. Эйе. Һин сибәр. Һин сибәр, эйе. Һин шундай сибәрһең. Ошолай итеп көнөбөҙҙө башлап ебәрәбеҙ һәм ҡулыбыҙға алып, тараҡты ҡулға алып, сәстәремде тарай Тарайым. башлайым. Тарайым. Сәстәремде тарайым. Мин Тарайым. сәстәремде тарайым. Минең сәстәрем оҙон, матур һәм сәләмәт. Сөнки кемдер әйтә, Сәләмәт. сәләмәт, эйе. Кемдер әйтә, ой, Сәләмәт. минең сәстәрем үҫмәй, шундай-мындай тип теге әрләйҙәр. Юҡ, Мгм. аларға шул беҙ рәхмәтлебеҙ үҙебеҙҙең сәстәребеҙгә, улар шундай матур булғандар өсөн. Мгм. Рәхмәтләйбеҙ. Сәсемде тарайым. Мин сәсемде тарайым. Сәстәремде тарайым. Сәләмәт. Что значит? Сәсләремне. Сәләмәт, здоровый. Здоровый. Мгм. Сәсләремде или сәсләремне? Сәстәремде. Сәсләремне Сәсләр. татарлар әйтәләр шулай итеп. Татардар. Сәстәремде. Мгм. Ниндәй һүҙҙәр дөрөҫ яҙа алманығыҙ, миңә WhatsApp-ка группаға яҙығыҙ, мин һеҙгә башҡортса дөрөҫ итеп яҙып ебәрермен, йәме ҡыҙҙар? Һорауҙар Мгм. булһа, Мгм. бөгөн чатта Минең туҡтап торорға ваҡыт юҡ. буталып киткән икән. Бәләкәй саҡта башҡортса ғына һөйләшәйнем. Эйе. Студент ваҡытында 5 йыл Ҡазанда уҡыным. Телем теге уже онотҡас, татар теле менән буталды ла, ҡайберҙә мин белмәйем ниндәй телдә һөйләшәм икән. Эйе. Ну, һеҙ үҙегеҙ башҡорт, шулай бит Гүзәл? Беҙҙә районлар бар, ҡайҙа район? Мин үҙем башҡорт, но сознательный ваҡытым Татарстанда уже татар телен Татарстанда үтте. И шулай итеп, хәҙер бутайым, ул башҡортса әйтте микән, татарса әйтте микән, мин аны даже аңлап та китмәйем. Но ҡайберҙә беҙҙең диалектлар да бар бит. Эйе, дөрөҫ әйтәһең. Беҙҙең вот Архангел районда нисектер икән һөйләшәләр. Южный районлар менән икенсерәк. Көньяҡ Диалект тип әйтәһеңме? Нисек? Диалект тиҙәр бит инде, уның тураһында төрлө фекерҙәр бар. Кемдер әйтә, башҡорттар ул татарҙар, татарҙар ул башҡорттар, кемдер әйтә. Беҙ бөтәбеҙ дә шул оҡшап торабыҙ һөйләшеүҙәре менән, культурабыҙ да оҡшап тора. Мин бер халыҡтыр тип уйлайым. Шуға татарный, башҡортный тип бүлмәйем, ләкин беҙҙең менән башҡорт теле бар бит инде, үҙебеҙҙең дөрөҫ әйтелештәре бар. Шуға шуларҙы мин һеҙгә өйрәтергә тырышырмын. Сәстәрҙе тараныҡ, мы волосы причесали, а хәҙер биҙәнәбеҙ. Биҙәнеү это не только в плане макияжа, да, а вообще красивый такой вид привести, ухоженный. Вот я отношу также, как мы себя вот принарядим, также отношу к этому процессу биҙәнеү. Ошолай итеп, һеҙҙең алҡаларығыҙ бармы, ҡыҙҙар? Алҡалар. Ҙур алҡалы таптым. О, хәтәр. Хәтәр алҡалар. Минекенән дә ҙурыраҡ. Эйҙләнем эң ҙурын табайым әле, күренһен. Күренә. Мин дә Ух ты, матур. Нисек була? Алҡаны нишләтәбеҙ, ҡыҙҙар, кем белә? Ҡолаҡҡа? Одеваем. Одеваем, обычно больше про кейәбеҙ, это больше про одежду. Алҡаны беҙ тағабыҙ. Алҡаларҙы тағабыҙ, эйе. Тағабыҙ. Мин алҡаларҙы, хәҙер инде мин ул алҡаларҙы таҡтым, это значит уже одела.
надела, да, ну, если уж на русский перевести. Мин алкаларды тақтым. М. Biz алкаларды тағабыз. Biz kızlar bilen bugün bidelimizdir. Киялма, тыға алмайым. Кірмәй. Болды. Tağa almayın. Tağa Тыға almayın. тыға алмайым. Мгм. Тыға- Güzel. Күрһәтегез әле үзегезнең алкаларыгызды. Тагын бер тапкыр. Матур, шундай озын. Шулай ук этник стильдәме? Әйе. Мгм. Иптәш кызым бүләк итте. Һинең имидж нисек була икән? Нисегрәк итергә. Стильдәме? Һиңа шундай киеп тагып йөрергә кирәк ди. Килешә. Безгә бик килешә. Беләсезме, кызлар, моны ни өчен безнең башкорт халкының киемдәрендә шул тиклем тәңкәләр күп? Әйе. Ни өчен? Беләбез. Для чего у нас вот в национальных костюмах столько монет, столько украшений? Вообще, и у русских, в принципе, тоже есть такой элемент, да, вот, например, сережки. Для чего одевать, вот говорят? Чтобы шумели они. Говорите, Гузель. Гузель? Не знаю, для богатства женщины, чтобы она всегда с собой носила. Есть такое тоже, конечно. Мен ишеттем, вот өз тапкыр ере талак киһә, ул шул бөтәһе шул костюмлары инде, алкалар, монеты, шуның менән китә. Бер нәмә лә алмай. Шуңа алар бик күп төҙәгәнләр. Жилетка, мышта, шуларның нисек башҡортса богатство. Байлык. Шуны шулай дип уйлайым. Байлык. Әйе, шундай фекер бар, ысынлап та. Әлбиттә, бай башҡорттар улар менән үҙҙәренең байлыҡтарын күрһәтергә бик тырышҡандар, ысынлап та. Әммә ләкин мына башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары мына алҡаны кейергә тейеш тиҙәр. Сөнки мына шундай фекер бар, алҡаларҙы күреү менән кеше алҡаларға ҡарай һәм ҡатын-ҡыҙҙың йөҙөнә күҙ теймәй тиҙәр. Ишеткәнегеҙ бармы? Юҡ. Аңлашылды? Тәржемә итәм инде мына. Алҡаларҙы, то есть, если одевать сережки, да, то есть они привлекают больше внимания, и, соответственно, уже не так смотрят на лицо и меньше вероятности, что сглазит. Такой вот тоже есть. Шулай итеп, хәҙер бик матур биҙәндек һәм дә көҙгө алып, үҙебеҙҙең помадаларыбыҙҙы ҡулға алайыҡ. Помаданы беҙ ҡайҙа биҙәйбеҙ? Нимә тип атала? Ергә. Ергә биҙәмәйбеҙ. Ир — это мужчина. Ирендәргә. Ирендәргә. А то иреген аптырар Гүзәл. Существительное как оно? Ирен? Просто если в единственном числе ирен, ирендәр, губы. Минең Ирендәрем. Мин ирендәремде буяйым. Буяйым. Ну, то есть, если уж так переводить, крашу, да? Помада как? Помада, ну, мин башҡортса һүҙен белмәйем, ысынлап та. Помада булһын. Бер ҡасан да ишеткәнем дә юҡ. Бәлки, тәржемәһе барҙыр, ҡарармын әле тагын. Мин ирендәремде буяным.
Буяем это в процессе. Мин ирендәремде буяем. Көтгөгә карап, мына шу үдегезгә әйтәһегез дип. Мин алкалар тагам, сәсләремде тарайым. Һәм мин ирендәремде буяем. Иремләрде буяным. Минең ирем аптырап утыра. Миңа карый да ничек. Ул кайда йыена икән тимикән? Эйе. Марина кайда йыена икән матур итеп бидәнеп. Эйе. Мгм. Без өйдә утырабыз да, мин биенәм ва бидәнәм. Кайда сыгарга паркта гына забыла опять погулять. Сафага тыналырга сыгам. Тын алырга сыгам. Мгм. Тын алырга. Тыналырга сыгам. Тын алырга да. Әйе. Алырга гулять. Мгм. Буяным. Мына ошо безнең 3 көнне һөйләм булды, мына кыска. Ну, уларда һез уже ятлап китергә, көн һайын әйтә торгас, уларда һез ятларга тиешегез. Икенче дәрес тагын кабатлап үтерегез. Көн һайын хәзер бер атна буе һез үзегезгә мин сәсләремде тарайым. Көнегезне матурлап дөрес итеп башлап җибәрәһегез, үзегезгә уңыштар теләп, аффирмациялар әйтеп, кемдер бәлки икенче төрлерәк әйтә һәм шунан алкалар көн һайын бәлки һез такмайһығыҙҙыр, бәлки икенсе бер әйнәмә тағып ебәрәһегеҙме үҙегеҙгә. Шулай уҡ ирендәрҙе буяғанда һәм ҡаштар, Каш. брови, ҡаш. Тоже можете записать. Ҡаш — это брови, ҡаштар, брови. Ресницы, кирпектәр, кирпектәр. Кемдер кирпектәр ти, кирпектәр. Кирпектәр. Щеки. Как что это? Щеки и унутылган башкортчаны әйтмәгез. Бит туры. Бит — это лицо полностью. Паси там битке, щечку. Хәҙер үҙемә ятып Окей, алған. надо будет Мин посмотреть. ҡарап ебәрермен. Онотолған ҡарағыҙ. Щечки. Һәм беҙҙең ҡыҙҙар мына 5 минуттан әҙерәк ваҡыт тороп алып килә һәм мин икенсе дәрескә һеҙгә тағы ла ҡыҙыҡ шундай ижади өйгә эш әҙерләнем. Ул өйгә эште һеҙ эшләргә тейешегеҙ. Шуға ла улар икенсе дәрестә бик кәрәк була. Мына бәләкәс кенә ошондай китап алаһығыҙ. Любую книгу берете, на твердом переплете желательно. Мына мин үҙемдең бәләкәй саҡта уҡый торған балаларҙың китабын алдым. Һәм беҙ ошо китаптарға минең ғаиләмдең фотографияларын беҙ мында йәбештерәбеҙ. Ошонда инде иң беренсе биттә минең ғаиләм тигән, бәлки һеҙ бөтәгеҙ дә менән гүзәл 5 кеше бит инде. Марина, һеҙ ғаиләлә икәү белеме? Или балаларығыҙ бармы? Икәү. Юҡ, әле юҡ. Икәү. Иптәшегеҙ менән минең ғаиләм. Мин ул һүҙҙәрҙе һеҙгә бөтәһен дә яҙып ебәрәсәкмен, тағын да ҡабатлаясаҡмын. Һәм ошонда инде беҙҙең ғаиләбеҙҙең фотографияларын, үҙегеҙҙең фотография иң беренсе торасаҡ мин тип яҙырһығыҙ. Бында һеҙҙең иптәшегеҙҙең фотографияһы, минең иптәшем, минең ирем. Ул фотографияларда әҙерләп ҡуйырға кәрәк буласаҡ. Минең альбом шундай бар ине, мин бәләкәй саҡта улыма эшләгәйнем, ләкин ул бөтәһен йыртылып бөттө, йөрөтә торғас. Шуға менә хәҙер яңынан эшләргә булдым. Ошонда балаларығыҙ, һеҙҙең китә бит инде гүзәл балаларығыҙҙың фотографияһы. Марина, һеҙ үҙегеҙҙең ата-әсәйҙәрегеҙҙең фотографияларын мында ҡуяһығыҙ. Ата-әсәне бергә мөмкин, ләкин йәки 2 төрлө биткә. Һәм дә ҡайны менән ҡәйнәм. Это родители мужа, да, свекр со свекровью тоже будут на вашем альбоме. Ошолай итеп беҙ хәҙер үҙебеҙҙең ғаилә тигән темаға күсәбеҙ һәм икенсе дәрестә Алла бирһә беҙ һеҙҙең менән
үҙебеҙ тураһында һөйләргә өйрәнәсәкбеҙ яйлап ҡына. Мына кемдер һеҙҙең гүзәл интервью бирергә өйрәнергеһе килгәйне һәм шул темаға яйлап ҡына мына башлап китәсәкбеҙ. Әлбиттә, беҙҙең үҙебеҙ тураһында һөйләгәндә, беҙ үҙебеҙҙең ғаиләбеҙ тураһында һөйләйбеҙ. Шуға беҙ уны бөтәһендә белергә тейешбеҙ. Һәм ошо альбомды эшләгән саҡта үҙегеҙҙең ғаиләгеҙгә иҫәнлек, һаулыҡ теләп эшләгеҙ, матур фекерҙәр менән. То есть хорошими мыслями делаем. Если вдруг что-то неладное, да, не делайте в этот день, а прямо вот аффирмациями опять-таки проговаривайте. Теләктәр менән, матур теләктәр менән, чтобы у вас было это сделано, хорошо? И чтобы вы, когда берете альбом, вот, например, детям вашим он обязательно пригодится. Гүзәл, һеҙ үҙегеҙҙең балаларығыҙға өйрәтә алаһығыҙ. Мына һинең ҡартай, был һинең ҡәрсәй, өләсәй, олатай. Бөтәһе лә булһа инде мына үҙегеҙҙең яҡтан ата-әсәгеҙҙе һәм иптәшегеҙ яғынан яҙып күрһәтәһегеҙ. Ул бик шундай матур ғына альбом килеп сығасаҡ. Шулай мына 1 минуттан әҙерәк ваҡыт ҡалды. Беҙ бөгөн матур ғына итеп һөйләштек һәм өйгәштәрҙе эшләргә тырышабыҙ. Мин һеҙгә тағы ла 5 яҙып ебәремен матур итеп. Һеҙгә хәйерле көн теләйем. Иҫәнлек, һаулыҡ бөтәгеҙгә лә һәм ғаиләгеҙгә. Күрешкәнгә тиклем. Рәхмәт. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Пока-пока. Хәйерле аҙна. Эйе. Шулай әйтәләр микән? Хәйерле аҙна. Хәйерле көн, хәйерле аҙна. Ишеткәнем юҡ. Ҡалай итеп әйткәндәр. Перевод. Добрый недель. Ярай, гүзәл, һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Башҡа. Эйе.